Kuv xav kom nej cov poj niam hloov qhov no rau peb cov txiv neej thiab. Qhov neb pheej tias kuv mus hauj lwm ib pliag kuv mam hu koj no na, seb thaum nej nrog ib tug txiv neej los yog nej nrog ib tug hluas nraug tham neb pheej hais li no na. Yog tias nej tsis xav tham ces nej qhia kiag zoo zoo, yog tias nej tsis hlub tsis nyiam tus neeg ntawd ces nej qhia kiag ncaj ncaj hais tias kuv tsis hlub tsis nyiam koj. Lawv tu siab xwb tsis npaum lawv mob siab na, vim peb ua neeg nyob no txoj kev uas mob tshaj plaws yog mob siab na, nws tsis yog tu siab. Tu siab tu ib pliag xwb tab sis mas mob siab nws mob ntev heev li na. Yog tias tsis hlub tsis nyiam tsis txhob hais tias ib pliag mam hu koj, vim tus neeg ntawd tau tos koj na, nws tos hmo dhau hnub hnub dhau as thiv na, tsis pom koj hu rau nws na. Yog tias koj tsis hlub tsis nyiam nws tsis txhob hais li ntawd rau nws, qhia ncaj ncaj zoo dua na. Tu siab xwb tsis npaum mob siab li ntawd. Xav kom nej cov poj niam hloov kom tau qhov no thiab. Hais 10 leej tsuas hu ib leeg xwb yuav ua li cas? Nco ntsoov hloov qhov no rau peb cov txiv neej thiab na. Qhov kawg no ces faj tiv tam thiab kom txais thiab kom sai tais rau peb thiab ho tau pom.